bom ahut police lapen military atum pen CRPF atum pen ili amu kechonang pen laso pirthe pen kache-onang nokbepo Rahul Singnar alangli arnam plangdetlo. Lasi alangli Kharjong ingthir-et pen sining angsong si non le-etlo. Lasi sining angsong tame kedo kethak kereng meji aphan nelitum kaiketa tame alangliphan arnam chardom nangji. Alangli jongjung pen le pini laso pirthe pen kedam nang kali. Alangli khei longri lapen Hemprek Autonomous State kachesong pensi alangli laso pirthe pen che-onanglo. Lasi Rahul Singnar karlitang alangli Kharjong kaike kereng-et meji aphan dak alangliphan ako Karbi Anglong arat lapen NC arat atum aning kehang Hemprek kehang abangphu bangphi tin tame mate riso ejang kebi kethe sarpi sarpo pen chenglok kedo-an akhei tame alangli inut nokbepo pu laso kapachiniji aphansi alangli kundim dak pini do-an jok sompon lapen ke dak JACAS amaiphu Khorsing Teron akehai lapen dunmaiphu Stalin Ingti akehai atum pen chenglok dak song kedo-an JACAS along kecherapdun abangphu bangphi atum ta dak pen an chetonglo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pensi hokponlo. Lapen nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen ta itum a-family atum aphan apai apo atum aphan kerap nangji abang nelitum aphrang pensi rap ikelo, ningkan hini aphrang, ningkan kethom aphrangsi pipon-etlo Karbi Anglong Autonomous Council Foundation Day amahang kethek arnisi. Lasi kevangji arni an tame nelitum ta ning aklong pensi cherapdunsi lapen ke Rahul Singnar kaike tame ahirjume nangpi nangji alangli kapepleng un-e akam pu sining angsong le tame arnam ahirjume nangpidun pen ba alangli hadak pen sining angsong pen ahirjume nangpidun pen Karbi Anglong arat aning kehang ahirjume plui pen kachesong ningkan phlikep soselo laso Hemprek kapachunji aphan tame alang tame kaike tame nelitum aphan hirjume nangpidunpo pusi pachini. Aphrangsi nelitum pini ning arong chepiklo, athema nelitum akemang dream project ason laso akemang pini kechun asonsi itum chetheklonglo. Athema pini foundation stone laying-etlo Rahul Singnar statue. Lasi laso aphuthak itum kaningje nangji abang ke lahenlo, pini Karbi Anglong arat atum sitame pini la Rahul Singnar ason jongsi mane ko mane jongsi sacrifice pute itum JACAS pen kalanglitum aphan sitame nelitum ke aman piponji. Lason sethaksi pini arni nelitum kaningje kangtung ke lapulo, pini laso statue chot jot kali tani, statue pensi samsi nelitum ke blessing sitame long nangpo. Athe itum statue bi chot kardom chot lapu abang kali dei nai. Itum statue bilo pulote aman ta pithek nai, alang sacrifice ta itum aman pipon nai, tapi itum akemang sitame pachun pon thek nai pusi itum JACAS mathaponlo. Lasi pini statue foundation stone, laso statue kelet lake itum CEM sir, lapen itum along chetongdun do Bidya Sing Engleng, MLA Diphu, lapen ke itum along chetongdun do Ritesh Enghi EM, Headsing Rongphar, lapen itum JACAS founder chairman lo, lapen advisor to CEM Khorsing Teron, lapen organization along dun tu KSYC, KFA, KAYA, KUYA, aso leader atum an sitame nangchetongdunlo. Lasi alangtum ta chorolo, lasi itum pini pen abang ke itum kechunlo pule mathadam nang, lasi laso la chot abang kali, statue chun chot abang kali, itum Hemprek sitame itum pepachunji aphan itum bor-ipon nang. Lahenlo neli ningje kangtung abang ke. Lapen itum kejutsi itum council staff atum sitame chepaduklo, alanglitum sitame chorolo pen Govt High School, school authority atum ta longle nangpekpon, alangtum tame chunungrilo pensi nangpekpon choro-i. Kardom. Talks aphuthak nangtum hen pisi puji. Ha? Tripartite talks aphuthak nangpu. Oh, tripartite talk aphuthak ke itum four rounds do-etlo, itum fifth round kepadoji aphansi itum pini non laprang date itum bike rally abang dampo. Government aphan pressure pi aphan. Government pachini nang te JACAS tame klembomlang, JACAS dobomlang, pu laso abang itum kepachini aphan itum bike rally sitame dopo Diphu to Dokmoka. Ke Dokmoka itum street corner meeting sitame do dampo. La-an vel, kardom. Neli kero kangtung abang ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Sir Tuliram Ronghang, lason apor keme itum so aphan lason organization pon thek apot kero parpiklo, pini lason program pon thek apot. Jasemet ke ako neli kechoro kangtungji abang ke JACAS Chairman Khorsing Teron aphan tame kero parpiklo, lapen kadokave along along kecherapdun an aphan tame kero parpiklo. Lason keklem pon thek apot ke ning arongpiklo pini abang ke. Mane ke tang ningkan kechengsi ke hadak si tovar atum si klem apot alangli det kapu pon tu amat ning dukpiklo sitame. pini anke 2025 anke lason keklem pon thek apot kadokave kachari pon atum an, Autonomous Council chari pon atum an, lapen JACAS kachari pon atum an, lapen kaprek kaprek organization atum an aphan tame neli akero parpiklo. La-an henlo neli kachoro kangtung. Neli amthek ansi ingtonpo, kardom.